Статистика көрдөрөрүнэн дойду ааҕар олохтоохторуттан уопсайа 32 бырыһыана кинигэни маҕаһыынтан атылаһан ааҕаллар эбит. Онтон сирбит үт бырыһыана доҕотторуттан эбэтэр чугас дьонноруттан ылсаллар. Оттон 18 бырыһыана интернет ситимиттэн ылабытан интернет, интернет маҕаһыыннартан электроннай кинигэлэри ылан ааҕаллар эбит. Онтон хаалбыт 17 бырыһыана библиотекаттан уларсаллар эбит. Онтон бу нэдиэлэҕэ туох ханнык саҥа кинигэлэр тахсыбыттарын туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиипсии кэллэ Бичик кинигэ кыһатын менеджера Акулина Филиппова, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Акулина. Үтүө сарсыарданан, Карина, үтүө сарсыарданан, Петр. Сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бу аан даам тымныылаах кыһыммыт ахсынньы ыйбыт тиийэн кэллэ. Онон ону кытта тэҥҥэ оттон түбүк күтүүлээх, кэтэһиилээх саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарбытыгар бэлэмнэнэр түбүктээх-садьыктаах үтүө сылы түмүктүүр күннэрбит үүннүлэр. Онон Саха национальнай бичик кыһата эмиэ саха ааҕааччыларыгар, Саха сирин бары олохтоохторугар анаан сүрдээн интэриэһинэй бэлэхтэри бэлэмниир, оонньуулары, сүүйүүлээх түгэннэри эмиэ бэлэмнии сылдьар. Онон хайаан даҕаны биһиги маҕаһыыннарбытыгар таарыйан ааһаргытын умнумаҥ. Уонна бу сылы түмүктүүр күннэри көрсө эмиэ интэриэһинэй кинигэлэр таҕыстылар, бырайыактар бааллар. Ол олортон холобурга диэн бүгүн аҕаллым. Бу саха чулуу дьонун саарыннарын туһунан интэриэһинэй кинигэлэри, саҥа кинигэлэри холобура Кыым саҕааччы суолдьут сулус Баһылай Бырдьаханов диэн бу биһиги Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан государство Саха Республикатын государственнай бириэмийэтин лауреата, Саха Республикатын үөрэҕиритин үтүөлээх үлэһитэ, учуонайдар, учуонайдар учууталлара, учууталлар учууталлара, оттон уонна ырыа айааччы, искусство үлэһитэ биһи бары сүгүрүйэр саха тыллаах бары билэр киһитэ Баһылай Никитис Бырдьаханов. Кини олоҕун, айар үлэтин туһунан кини үөлээннэхтэрэ, үөрэммит үөрэммит оҕолоро уонна аймах билэ дьонноро сүрдээх истиҥ иһирэх ахтыыларын түмэн киллэрдилэр. Бу Баһылай Никитис оттон бэйэтэ олоҕун тухары сүгүрүйбүт, чинчийбит Платон Алексеевич Ойуунскай тылларынан этэринии кини өлөрү өйүнэн кыайан кини тыыннаах ырыаларыгар, айбыт ырыаларыгар, кини тыыннаах уот симэ буолан эппит санаатын, тылын-өһүн тиэрдибит үөрэппит оҕолорун сүрэҕэр төлөнүгэр тыыннаах кини уот симэ буолан санаата тиийэн уонна то биллэн турар үлэлээбит үлэтигэр хамнаһыгар тыыннаах. Онон кини туһунан бу кини доҕотторугар, үлэ бииргэ үлэлээбит дьоноругар уонна үөрэнээччилэргэ сүрдээх интэриэһинэй кинигэ уонна өйдөбүнньүк бэлэх буолан таҕыста. Ону сэргэ эмиэ маннык интэриэһинэй сүрдээх кинигэ таҕыста Афанасий Осипов «Гражданин мира» диэн Наталья Ивановна Харлампьева уонна Татьяна Капитоновна Осипова хомуйан оҥордулар. Манна Василий Босиков эссиэлэрэ уонна эмиэ худуоһунньуктар, общественнай деятеллэр, суруйааччылар кини туһунан ахтыылара, кини үлэтин-хамнаһын, сүрдээх киэҥ далааһыннаах саха норуотун тумус тутар киһитин үлэтин-хамнаһын тыктаран көрдөрөр, көрдөрөр ахтыылара түмүллэн киирдилэр. Ону сэргэ биһиэхэ оттон оҕолорбутугар эмиэ арааһынай кинигэлэри бэлэмниибит. Саҥа дьыллааҕы оттон уһун сынньалаҥнарыгар сынньалаҥнарын туһалаахтык атаардыннар диэн холобура маннык. Аата да этэринии саҥа дьыллааҕы кинигэ диэн кинигэлээхпит. Манна оҕолор саҥа дьылга бэлэмнэнэ таарыйа араас бэйэлэрин илиилэринэн тутан хабан оҥорбут бэлэх судургу бэлэхтэри, харыйаны симииргэ киэргэтэргэ арааһынай сүбэлэри, эрэсиэптэри дьонноругар көмөлөһөллөрүгэр интэриэһинэй оонньуулары, таайбараҥнары булуохтарын сөп. Онон биһиги саҥа дьыллааҕы саҥа дьылы көрсөр бырааһынньыктары үтүө түмүктээхтик көрсөргүтүгэр эмиэ биһиги национальнай кыһа маһыынаргар кэлэн бэлэхтэри булуоххут диэн биһиэхэ ыалдьыттааҥ диэн ыҥырабын. Акулина аныгыс нэдиэлэҕэ эмиэ саҥа кинигэ тутуурдаах кэлэҥҥин көрөөччүлэргэ ыалдьыттыыргар ыҥыра этибит. Эйиэхэ махтал.